Haˍ loˬ haˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ 2024 hk'awꞈ February pa 14 nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ nyi Valentine Day tehꞈ kaꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ pon hk'a laiˉ ceuˬ ca leh te chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw leh Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'o, yawˇ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ oˇ hk'e maˇ te laˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ te ve shaˉ hoꞈ oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve nyi ma taˇ pa k'ai piˇ. Miˬguiˬ hehˆ dawˬ leh chaw ceuˬ maˇ mehˍ. Chaw hk'aˇ chaw hehˆ dawˬ k'o chaw ceuˬ mehˍ laˇ k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ID card te kuiˬ le maˆ maˇ hkawˇ maˇ chaw k'o maˆ k'o te, baˆ te kuiˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ mehˆ teˇ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Chaw ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Chaw ceuˬ ve awˬ meh kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ a laˇ k'o lehˬ, chaw ceuˬ ehˉ teˇ hpaˍ chi chaw ceuˬ lonˉ hehˆ dawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui baˆ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ le, Laˇ huˍ, Aˬ hkaˍ, Aˉ vaˬ, Piˇ chawˇ, chi hk'e te g'a bvuhꞈ keu ve hk'e le, a shu yawˇ ve awˬ meh yawˇ cawˬ ve. Chi ve te mehˇ a laˇ leh, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ ve awˬ meh maˇ meh leh shu ve meh a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'ai le. Chaw ceuˬ ve awˬ meh kaꞈ mehˉ k'ai ve, chaw ceuˬ kaꞈ mehˬ k'ai la ve. Chi pa taw leh, chaw aꞈ hehˆ dawˬ ve k'oˆ ve chaw miˬguiˬ hehˆ dawˬ leh chaw maˇ mehˬ. Htaˇ yaˇ naˍ beuˬ keuˆ leh kaꞈ chaw ceuˬ maˇ mehˬ. Chaw ceuˬ mehˬ tuˬ ve k'o, chaw hk'aˇ chaw hehˆ dawˬ ve, chaw ceuˬ uiˍ ve, chaw ceuˬ i ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a caˇ e leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ meh tiˉ g'a te ve, tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ baˆ te k'o, Laˇ huˍ ve awˬ meh bvuhꞈ ve, hk'awꞈ nawˉ na suh ku keu ve, te ve teˇ hpaˍ teˇ naꞈ htaˇ k'o te g'aꞈ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ aˬ htoꞈ ma tiˉ k'awꞈ meh la leh k'o, Htaiˇ chaw ve awˬ meh tiˉ g'awˆ meh k'ai peuˬ le. Laˇ huˍ ve awˬ meh mehˉ peu-eˬ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ chaw ve kaꞈ, chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, Roˉmaꞈ lo gaˬ k'o Roˉmaꞈ chaw hk'e le te k'oˆ ve, nawˬ te chehˇ ve hk'e te shu geh gaˬ k'o shu te ve hk'e le te k'oˆ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ha pa k'ai tuˬ awˬ pon mehˆ hpfuhˇ lo, mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ surgery te ve naˉ neˬ le, hk'a peu-eˬ hpeꞈ leh shawˆ leh k'awꞈ gu leh awˬ ha pa ve naˍ hk'awˇ gawehˇ te ve, naˍ hk'awˇ cheˇ te ve, mehˆ hpfuhˇ cawˉ teh ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ k'awꞈ shawˆ baˬ leh k'awꞈ tawˇ cuˇ ve hk'e te mehˆ hpfuhˇ awˬ ha teˇ hpaˍ pa ve awˬ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ awˬ ha chi pa ve awˬ g'a ve. Ngaˬ hui chaw naˆ paˍ le Michael Jackson meh ve chaw naˆ paˍ Negro teˇ g'aˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ hpfuhˇ ve te naˍ hk'awˇ cheˇ te leh, kaˇ laˇ hk'e le ve awˬ ha k'awꞈ te pa ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ pa g'a ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve DNA tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw pa maˇ g'a, awˬ hoꞈ ha hk'aˬ ma pa kaꞈ DNA k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw pa maˇ g'a le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ gaˬ leh kaˇ laˇ chaw hk'e le hpehꞈ ve, Europe mvuhˇmiˬ gaˬ leh Europe chaw hk'e le hpehꞈ ve, Africa mvuhˇmiˬ gaˬ leh Africa chaw hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ ve chehˇ ve k'oˆ ve hk'aˬ ma te kaꞈ te, chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve yaw ve caˇ ve dawˬ ve veuꞈ ve k'aˇ ve awˬ hoꞈ ha taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui pa g'a. Yaꞈ hk'aˇ pa maˇ g'a ve a shaꞈ teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'e DNA tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui ve awˬ suhˍ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ chi pa maˇ g'a. Laˇ huˍ ve awˬ suhˍ, Laˇ huˍ oˇ laˇ k'o hk'aw k'ai kaꞈ, Laˇ huˍ ve awˬ suhˍ g'a cawˬ ve, shaˍ bawˆ ve, ngaˇ hkaˆ ve, ngaˇ ca ve le, hehˉ puiˉ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, chi Laˇ huˍ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ca paˇ ve pa taw hk'aw gaˬ kaꞈ chi teˇ cawˬ baˬ maˇ g'a law. Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ bawˆ chehˇ sheˍ law le. Naˆ htawehˆ teˇ hpaˍ naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh le, faˆ hpiˇ bawˆ ve, faˆ shaweh bawˆ ve, faˆ htawˆ bawˆ ve teˇ hpaˍ, tcuh piˉ k'awehꞈ bawˆ ve, hkuiˉ zuhˬ bawˆ ve, heh vaˬ bawˆ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve, ngaˇ biˇ ve, ngaˇ biˇ ve teˇ te lo ngaˇ ca ve maˇ te le. Oˇ gaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ chi hk'e ve hehˉ puiˉ hk'e shaˉ ha lehˬ jaˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, oˇ paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ kaꞈ chi teˇ hpaˍ chaw pa maˇ g'a ve awˬ suhˍ hk'aw cawˬ ve chi, ngaˬ hui DNA pa maˇ g'a ve hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hk'aw gaˬ kaꞈ, awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ tiˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ g'a pa tuˬ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. nyiˉ leh baˆ leh fawˉ mehˍ leh ciˍ yaˍ leh te laˇ leh pa laˇ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui ve awˬ suhˍ hk'aw cawˬ a piˇ, taˇ pa k'ai piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi hk'e te yeˬ taˉ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ bon maˍ kuiˬ law k'o, ngaˬ hui laiˉ pawˆ kaˇ taˉ peuˬ htawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve, Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ BC hkawꞈ ha hiˉ chi hkawꞈ hk'awꞈ hk'e htaˇ hk'a peu-eˬ bawˆ yuˬ k'ai ve, oˇ teˇ pawˆ lehˬ hk'a peu-eˬ cawˇ shiˍ k'ai peu-eˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ hk'a cawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hk'a daꞈ ve hk'a shiˍ hk'a puiˉ hk'a ceuˬ hk'a lehˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ leh hk'aw yuˬ k'ai le k'oˆ k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve le. Oˇ kaˬ lo shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ te piˇ ve awˬ ceuˬ ngaˇ ceuˬ cawˬ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ pa piˇ-a ve, mvuhˇmiˬ pa piˇ-a ve naˉ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ-a ve htaꞈ te leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ k'o gaˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, maꞈ bawˆ ve shonˇ ve htaꞈ pa taw, shu hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ leh shonˇ ve pa taw, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ taˍ, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ hpaˆ gaˇ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ baˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo, shu mvuhˇ shu miˬ lo hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, k'ai gaˇ leh k'ai ve maˇ heˆ, chehˇ gaˇ leh chehˇ ve maˇ heˆ, nyiˉ leh baˆ leh hpeh leh sheh leh te laˇ ve pa taw, g'a hkanˍ taˉ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ pa piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw k'o, a shu yawˇ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve ce pa taw, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yawˇ hui chehˇ-a leh, Baˍbuˍlonˍ g'uiˬ po paˇ lo chehˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, paw hkuˇ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ hteˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teꞈ hteˆ maˇ g'a, co mvuhˇ suhˉ cehˬ k'uˉ-a leh mui jo-a leh dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ mvuhˇmiˬ pa gaˇ leh pa meh shu hpeh k'ai laˇ ve pa taw g'a k'ai kaꞈ a shu yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, yawˇ ve awˬ meh pa piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ meh meh taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw hui ve awˬ meh k'awꞈ meh piˇ ve yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ htaꞈ k'o Beˍlaˍtaˍsaˍzaˍ, Haˍnaˍniˆ htaꞈ k'o Shaˍdraˆ, Miˇsheˍlaˆ k'o Meˍshehˆ, Aˍzaˍriˆ k'o Aˍbeˍdaˍneˍgawˇ k'oˆ leh meh piˇ-a ve, awˬ kaw nuˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ tuˬ naˉ, laꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'o chaw chi teˇ hpaˍ ve awˬ meh chi teˇ bvuhꞈ laˇ ve, awˬ meh pa piˇ-a ve g'a hkanˍ ve, teˇ naꞈ htaˇ yawˇ ve awˬ meh lehˬ yawˇ ve oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ oˇ paˇ ve Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ meh pa piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, mvuhˇmiˬ g'a maˇ pa gaˇ g'a pa hkanˍ ve, awˬ meh maˇ pa gaˇ awˬ meh kaꞈ g'a pa hkanˍ ve, g'a hkanˍ yuˬ-a ve yoˬ, te maˇ laˬ ve yoˬ. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o yawˇ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ pa piˇ le, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ k'awꞈ pa piˇ-a ve le. Hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw yawˇ hui hk'a dehꞈ caˇ leh hk'a dehꞈ caꞈ taw leh awˬ hk'aw leh chu la daꞈ la cuˇ yiˍ laꞈ hpehˇ hpaiˉ leh hk'a dehꞈ tcuh caˇ g'a tuˬ dawˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ htaꞈ tanˇ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve caˇ kaꞈ, yaꞈ sheh ve yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ chaw maˇ caˇ ngaˬ hui-a. Aˬ htoꞈ ma taw maˇ caˇ le k'o, maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ, shaˉ hoꞈ aꞈ taˇ oˬ ve caˇ tuˬ chaw maˇ daꞈ kehˬ pa taw maˇ caˇ hpehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ-a ve pa taw maˇ caˇ. Chi pa taw htawꞈ ma lawˬ le, ngaˬ hui a g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ nu ceh piˇ laˇ, iˉ kaˆ ceh taw laˇ oˇ ve teˇ tcuhˉ teˇ jaw caˇ nyi leh hpehꞈ ve tehꞈ g'a mawˬ htaˇ, oˇ hk'e te caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ gaˬ leh, jawˇmawˇ lonˉ chi yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh k'awꞈ na nyi htaˇ, yaꞈ nyi maˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ taˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve caˇ tuˬ maˇ caˇ caˇ te leh, yawˇ caˇ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ nu-e leh iˉ kaˆ dawˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ ve Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ chi awˬ kaw nu chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ 10 pun maˇ ve biˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve caˇ ve dawˬ ve kaꞈ pa piˇ-a-oˬ mehˍ. Maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ-a ve kaꞈ le, caˇ k'oˆ k'o g'a caˇ ve chi hk'e ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, caˇ tuˬ kaꞈ pa piˇ ve g'a hkanˍ ve. Awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pa piˇ ve yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ lonˉ lehˬ le 60 shawˍ mvuh ve shaˉ awˬ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te teh taˍ leh, le Duˇraˆ tehꞈ k'oˆ ve miˬ tawˍ kuiˬ lonˉ lo behˬ heh ma meuˇ a laˇ k'o hk'a peu-eˬ hpoˆ laˬ leh oˇ kaˬ lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Maˇ keu oˉ k'oˍ maˇ pui k'o awˬ hk'a leh, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi hk'e ve g'a hpuˇ ve chaw, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ve Haˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ leh Aˍzaˍriˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ behˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui oˉ k'oˍ maˇ pui. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ pa piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yawˇ oˉ k'oˍ maˇ pui pa taw, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw lo g'a loꞈ-e taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ haˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui huˉ yeˬ taˍ ve yoˬ k'o, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ yuˬ pa piˇ kaꞈ maˇ g'a. K'o k'o, ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve naˇ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ te piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 4 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi te leh 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw yaˇ ve awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh, hk'aˬ hk'e ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ g'a pui mehˍ, bon maˇ g'a lawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve chaw Daˍyeˍlaˆ aꞈ va htaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, yawˇ teˇ nyi le te chehˇ ve hk'e teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ yanˇ cuˇ cuˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve g'a mawˬ ve. Maˇ pa. Chi pa taw leh choˬ kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve chaw, mvuhˇmiˬ pa laˇ ve, awˬ meh pa laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pa laˇ ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ pa baˬ laˇ ve, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ tuˬ te laˇ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve yonˍ ve htaꞈ maˇ pa k'ai ve yaˇ ji teˇ hpaˍ chaw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chaw hk'aˆ teˇ hk'aˆ hpehꞈ laˇ-oˬ ve le. Globalization k'oˆ ve chaw miˬguiˬ chi hk'aˆ hk'e ceh hpehꞈ laˇ-oˬ ve k'o, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ caˇ ve dawˬ ve k'oˆ ve yaw ve veuꞈ ve k'aˇ ve te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw, teˇ hk'aˆ hk'e ceh hpehꞈ pa taw, hk'aˆ uˉ te hk'aˆ mehˍ shiˍ ve, hk'aˆ g'uˇ suhˍ te hk'aˆ hk'awꞈ nawˉ shiˍ ve, hk'aˆ hk'aw hpehꞈ ve awˬ lawn, hk'aˆ yaˇ hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ shiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ pa baˬ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi ngaˬ hui maˇ g'a pa k'ai tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ meh hk'aˬ hk'e te meh laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, caˇ tuˬ hk'aˬ hk'e te pa laˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ k'o taˇ caˇ. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ nawˬ hui ve chi taˇ yehˇ lo, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ kaꞈ, oˇ G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ yaꞈ nyi bon liˇ shiˉ liˇ bon kanˉ shiˉ kanˉ chi yeˬ chehˇ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Le, bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ lonˉ, maˇ heˆ k'o ciˇ ceuˬ shaˍ laꞈ lonˉ, pa pa lonˉ Bishop Polycarp, 86 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve, ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˇ yonˍ, chi baˬ k'o ponˬ laˇ k'oˆ piˇ ve maˇ na. Ngaˬ a shaꞈ chi maw gaˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'oˆ maˇ daꞈ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te laˇ jaw k'o leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ yeˬ pa taw aˬ miˍ tuˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. Chi pa taw a sho-eˬ htaˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve yeˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw g'a hpuˇ kaꞈ a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ yeˬ jaˇ k'oˆ leh k'a miˍ nyiˇ a hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. Yawˇ hui yeˬ jaˇ ve pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve maˇ yeˬ a laˇ k'o lehˬ, mvuhˇmiˬ laiˉ kaˬ lo ngaˬ hui gaˬ, awˬ meh laiˉ ceuˬ ngaˬ hui meh chehˇ-oˬ, caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui caˇ chehˇ-oˬ, oˉ k'oˍ pui ve laiˉ ceuˬ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ-oˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ ve hk'e le a shaꞈ maˇ taˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ le, G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ yanˇ kaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ taˇ pa mehˍ. Yonˍ ve chi hk'a dehꞈ yeˬ piˇ, G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peuˬ kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi lehˬ uiˍ la mvuh la jaˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve buiˇshaˆaˉnaˆ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ chehˇ ve taˇ heꞈ laiˉ ceuˬ leh ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, a sho-eˬ htaˇ ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˇ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ ve hk'e le, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ hk'aˬ ve teˇ ti lo ngaˬ hui g'a chehˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Nyiˇ la baˆ la kaꞈ, ciˍ yaꞈ laˇ fawˉ mehˍ laˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui g'a yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ g'a te ve kanˉ te ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve, g'a pyawˬ g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve hk'e awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a leh uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ yaꞈ nyi ve awˬ bon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon kaꞈ naˍ laˇ. Naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na leh chehˇ tuˬ sha tuˬ awˬ bon piˇ laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon haˉ lo awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o daꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ teˇ nyi le le G'uiˬsha nawˬ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ yehˬ k'a g'a ca taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ leh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve pa taw daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, haꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve haiˬ ve beˬ ve lawˇ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve vaˇ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ a shaꞈ, chi htaꞈ yuˬ sheˍ, chi htaꞈ yuˬ sheˍ, jawˇmawˇ nawˬ, jawˇmawˇ nawˬ, k'oˆ tiˉ yehˬ sheˍ, k'oˆ tiˉ yehˬ sheˍ. Ngaˬ awˬ yaˇ, ngaˬ awˬ yaˇ, teˇ yanˇ le le, teˇ yanˇ le le, jawˇ hpoˆ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ yaˇ shiˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ mehˆ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ, ngaˬ a shaꞈ, nawˬ k'oˆ ceh tiˉ, nawˬ k'oˆ ceh tiˉ, nawˬ ha pehˍ, nawˬ ha pehˍ, ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ, ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ. Ngaˬ hkui sheh, ngaˬ hkui sheh, chi htaꞈ yuˬ sheˍ, chi htaꞈ yuˬ sheˍ. Nawˬ k'oˆ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ yaˇ shiˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ mehˆ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ hkawˇ, ngaˬ awˬ hkawˇ, chi htaꞈ yuˬ sheˍ, chi htaꞈ yuˬ sheˍ. Nawˬ htaꞈ ceh, nawˬ htaꞈ ceh, chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, ngaˬ tawˇ yaw, ngaˬ tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ htawˇ, ve teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ k'oˆ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ yaˇ shiˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ, tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ yaˇ shiˍ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ, tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ yehˬ laˇ sheˍ.